Alsjeblieft. Si. Ok, minister, adelante. Danki, danki pa permití mi tòg via di boso komuniká ku pueblo di Kòrsou. I mi no tin tuma muchu tempu pasobra mi mes ta pendiente pa bai un reunion. Pero mi a haña si tòg importante ku komo bo por bisa Prome Minister i kabes di gobièrnu pa rekonosé en todo kaso na promé lugá e tenshon ku nos ta bibando bou di dje e último dianan aki i rekonosé tambe e echo ku pa lokual ta e desishonnan en torno formashon di fishi i edukashon preparashon di segunda oportunidat, spesífikamente FEFEK, desishonnan ku a wòrdu tumá a sali bo bisa den publisidat i na e momentu ei ainda e komunikashon ku diferente stakeholdersnan, inkluso e alumnonan, trahadónan, etcetera, sindikato, no a tuma lugá manera mester i sigur sigur esaki por parte a kondusí na e situashon e inkietut ku nos tin awendia. Nos naturalmente ta kombibí ku henter e situashon aki i personalmente naturalmente ku e alumnonan, nan mayornan ku ainda ta sinti di nan banda ku falta di klaridat. I mi kier a afirmá i konfirmá tambe ku sigur den tur nos intenshonnan loke nos ke hasi ta garantisá e futuro di e yunan aki, e futuro di e alumnonan aki, pero tambe esnan ku ta laborando ku a hasi uso di servisionan di FEFEK pa rekapasitá, training, ku ta sumamente importante tambe pa nan keda den e proseso laboral. Tur desishon ku nos a tuma ta netamente den e direkshon aki pa tur hende haña nan lugá i klaro, manera nos a bin ta bisa tambe mester tene kuenta ku e interes di trahadónan di FEFEK i wak pa esakinan ta sirbí i tambe pa esnan ku por tambe por haña un lugá kaminda nan por sigui duna instrukshon. E intenshon awe no ta pa bai den hopi detayes, mi por bisa ku tur e dianan aki klaro ku ta tin komunikashon. Ayera nos ta tin ultimo dianan kolega Marilyn Alcalá-Wallé a papia ku diferente stakeholdersnan i tambe ayera Kolega Konket i Marilyn Alcalá-Wallé, dos minister a papia ku e alumnonan i e outreach aki bo por bisa di komunikashon i skucha e diferente stakeholdersnan lo sigui i den transkurso di e dianan aki ku nos ta haña mas informashon naturalmente nos lo duna mas klaridat i kaminda ta nesesario manera koleganan a bisa den rueda di prensa ultimo ei tambe. Lo adaptá den proseso di implementashon pa nos garantisá ku nos a kubri tur e aspektonan importante, manera bisa pa na promé lugá sòru pa tin garantia pa lokual ta formashon di fishi, formashon profeshonal i segunda oportunidat i tambe naturalmente e aspektonan laboral ku nos tin ku tene kuenta kuné. Mi por bisa ku mi mes komo Prome Minister a Tuma kontakto tambe ultimo dianan ku lider sindikal tambe di SITEK i nos ta dispuesto tambe pa hiba kombersashon ku tur stakeholdersnan sosteniendo mi koleganan pa asina ei nan sa ku gobièrnu tin nan interes na pechu i tambe nos ta habrí pa wak den ki forma nos por kana huntu pa garantisá na promé lugá e futuro di nos yunan. Mi kier a djis kompartí esaki ku boso Kolaborashon i manera bo bisa mi ta pendiente pa bai un reunion pero si tin algun pregunta gustosamente lo mi por kontestá esei. Sí, Minister Presidente bon tardi. Minister sali bisa wor ku ta konstatá un tenshon i inkietut rondó di e desishonnan di FEFEK. I ora mi pregunta ta kiko konkreto a hasi Pa baha e tension cu a constata. Kico concreto na medida, na na medida di prevencion etc. A wordo haci pa baha e tension y inquietud cu ta existi? Bo mester na prome lugar for di siman pasa cu nos a tuma nota di e inquietudnan aki, nos a bini hunto como Conseho di Minister y eynan nos a indica cu ta importante pa como Minister tambe apesar Ku FEFEK naturalmente tin su gerensha i su hunta di komisario, ta bon pa papia ku e stakeholdersnan i ta p'esei a manda invitashon pa entre otro Rema Uní, Tambe hoben parlamentarionan, sindikato, etc. I último ei por fin a logra tambe papia ku e alumnonan ke men di na promé lugá bai i skucha i duna e splikashonnan. Nos a trata di komuniká tambe, saka komunikadonan, tene rueda di prensa, pero manera nos sa esaki no tabata sufisiente, dus esaki ta sigui. I naturalmente skuchando e stakeholdersnan nos ta bezig ta wak tambe huntu komo Konseho di Minister kiko nos por hasi pa tin mas klaridat pero tambe pa lokual ta e proseso pa yega na e bo bisa garantisá ku pa e siguiente aña eskolar tur hende haña nan lugá, den ki forma por traha huntu pa yega esei ku sektor privá, ku gremio sindikal etcetera pero no tin niun desishon tumá ainda al respekto. Ok, nos sa berdad di e tension. Nos ta papiando hopi bunita pa basta ratu. E pregunta aki ta un pregunta aclaratorio. Kico tin di berdad cu ta bay pasa instalacionnan di FEFFIK pa Damen Shipyard pa e por bira un bedrijfsschool? Ta berdad? No, mi por bisa cu e FEFFIK of e Junta di Comisario di FEFFIK a papia cu algun compania pa wak Si tin di nan parti un un animo of un disposicion, miho palabra, pa por traha huntu y haciendo uso di nan infrastructura, manera nos sa na momento cu tabata negoshando cu Damen un di e puntonan cu nos a a logra tabata cu lo a lanta un bedrijfsschool eynan cu lo a duna cierto preparacion di fishi tecnico practico pa pero tambe cu certificacion. Tambe manera nos sa Refineria Isla tambe tin su bedrijfsschool anto un proceso cu ta canando ta pa wak den ki forma por yega na un colaboracion pa eynan nos sòru pa continuidad di formacion. E ekiponan cu bisa e edificio Kaminda Fafec ta awor aki ta di gobièrnu. Dus esei ta keda i esei ta keda wòrdu usá tambe tantu pa duna sierto di e bo por bisa e e preparashonnan tékniko tambe, pero tin skolnan regular tambe ku ta hasi uso di e e fasilidatnan ei, inkluso e ekiponan i sin bai den detayes eseinan Nos por sali for dje punto di bista ku nan ta keda na e edifisio ei. Sí, mientras e negosiashonnan, e kombersashonnan ku tin ku tuma lugá ainda, nan ta indikando ku ku por bini un solushon, anto ku solushon ta ku no ta sera e instituto mas? No, mi ta kere e lokual nos ke logra en todo kaso mas lihe posibel. Di nos banda nos ta habrí pa skucha i wak kon nos por logra esei ta un trankilidat pa asina ei nos por tin diálogo, kombersashonnan i wak den ki forma nos por sigui kana i yega na garantisá formashon i preparashon. Ke men di pa nos awor aki ta importante kon nos por sigurá pa e muchanan ku tin ku sigui, ke men di e parti di stasje, pero tambe esnan ku tin ku sigui kontinuá ku nan formashon bo bisa ku lo kai bou di e sistema di edukashon regular, SBO, pero tambe esnan ku tin ku sigui ku nan bedrijfsopleiding pa nan haña nan lugá Pa e aña eskolar nobo ku ta kuminsá na ougùstùs i mientrastantu ta sigui traha tambe riba e otro partinan ku nos a indiká, ke men e roa kaminda einan den un kuadro wisa tripartit ta sòru pa tin un bon aansluiting, ta algu ku hopi aña nos ta papia di dje tambe, sinkronisashon entre lokal ta wòrdu ofresé Den bo sistema eskolar, bo sistema di preparashon tékniko ku e demanda den merkado. Anto ora nos papia di esei nos ta papiando di esnan, bo bisa e hóbennan ku ta preparando pa nan futuro, pero tambe esnan ku ta laborando aktualmente, mirando ku e dinámika, e demandanan na boka di trabou tambe ta ta kambiando. Esei ta algu pa largu tempu i den e kuadro ei tambe nos papiando di bini ku un instituto nobo Pa lokual ta Workforce Development ta algu ku nos a bin ta papia di dje ta den nos programa di gobernashon. Kaminda einan bo tin e instituto ku lo tin bo por bisa un ròl pa koordiná tambe e pa make sure ku e prosesonan di preparashon ta tuma lugá i tambe na nivel bo por bisa ku ta lo bisa. Ja, laat bisa cursonan, preparacionnan cu ta certifica, e parti di kwaliteit. Dus esey ta algo cu nos ta mira hunto cu gremionan relevante, nos tin cu bay haciele. Pero awor aki no ta un discusion cu ta cera FEFFIK si of no. Y ora nos papia di FEFFIK, ta bon pa kisas nos comprende, nos ta papiando di bouw af e fundacion. Ke men di no ta dal porta di e edificio cera, nos a bisa e edificio ta di gobierno, tin ekiponan einan, tin bo por bisa opleidingnan einan cu tin cu sigui. Anto pues djis pa clarifica e parti ei no ta porta di e edificio ta dal e fundacion ta bou af, anto ora tin wak con pa organise di un manera bo por bisa cu ta cumpli cu exigencianan di awo y den futuro. Bou af significa stop di existi? E ta bay stop di existi, esta e fundacion, si. Pero e subsidio ta continua, esey tambe ta bon pa splica atrobe. Sin pa bay den detayes, no ta manera ta stop e subsidio, no, juist a dicidi cu e ta continua pa asina ey por wikkel af cierto, bo por bisa, obligacionnan cu e fundacion FEFFIK tin ainda pa cumpli cu ne. Het feit dat u hier nu zit en hier praat over FEFFIK, betekent dat dat u misschien de vrees hebt dat de boel gaat escaleren? En probeert u nu de boel te sussen? En zijn er misschien ook bepaalde extra veiligheidsmaatregelen van kracht? Wij moesten hier bijvoorbeeld net 20, 25 minuten wachten voordat we naar binnen mochten gaan. Ik bracht het snel in verband met FEFFIK. Ja, nou, in de eerste zin is het een erkenning van de situatie. Want natuurlijk kan het zo dat sommigen onder ons denken dat de overheid op een afstand is gebleven. Nee, integendeel. En ik als minister-president heb ik heel dichtbij, dat zeggen, gevolgd de afgelopen dagen. Natuurlijk willen wij dat er weer rust komt. Dus het gaat niet om sussen, het gaat om, ja, laat zeggen, een medeleven, maar ook een beetje zorg uiten. En bereidwilligheid om samen met de sociale partners en de relevante partijen in gesprek te treden. Om te komen waar nodig is tot meer duidelijkheid, maar ook om gezamenlijk te focussen op, laat zeggen, de toekomst en de educatie, de opleidingen van deze jongeren. Dat is prioriteit nummer 1. Natuurlijk zijn er aspecten die hebben te maken met, laat zeggen, de werknemers. Dat hebben wij al, laat zeggen, opdracht gegeven, of opdracht geschreven, overeengekomen met het bestuur van FEFFIK hoe dat wordt afgehandeld. Maar aan de andere kant zijn wij zelf als overheid en collega-ministers in gesprek, onder andere met vakbonden, ook mijzelf, om beter begrip te hebben en om te komen hopelijk tot een oplossing dat we in ieder geval in alle rust verder kunnen, gezien de korte tijd en gezien, ja, laat zeggen, de belangen en de behoeftes en zorgen die zijn onder de betrokken partijen. Dus daar gaat het om, maar ik dacht dat het toch belangrijk was om dit even mee te geven en ook aan te geven en te bevestigen dat wij in gesprek zijn en dat ik zelf onder andere contact heb met verschillende van de partijen, onder andere de SITEK. Maar is de veiligheid op de vloek? De veiligheid moet ik zeggen natuurlijk, dat geldt in het algemeen. In zulke situaties moeten we bijvoorbeeld voor bepaalde ministers in een bepaalde situatie zorgen dat alles veilig is. Natuurlijk openbare orde, dat valt onder de minister van Justitie en de politiekorps. Ze zijn zichtbaar, maar ik denk toch, en moet ik toch erkenning geven dat alhoewel er wat spanningen zijn, dat de situatie in het algemeen toch rustig verloopt. Wat het fort betreft natuurlijk nemen we waar nodig maatregelen om te voorkomen dat het onveilig wordt in het fort. Maar het zijn niet bijzondere, laat zeggen, instructies die zijn gegeven. Zie, minister-president, com a declaração a war, minister-president eigenlijk pede sindicato não para não cantar huelga mais of para renda para não Biden huelga? No, mi ta kere mi por pidi esei sigur no via media di e forma aki. Manera mi a bisa, nos mes tin kontakto direkto ku sindikatonan. Nos sperando ku kisas den oranan di mas awe tardi òf awe nochi tambe nos lo por kòmbersá ku nan pa skucha kon kos ta bayendo. Pero e desishon pa wèlga si òf nò, esei ta di e sindikato mes. Naturalmente nos ta hasi un apelashon pa nos por mantené trankilidat. I si pa nos por haña otro na un un manera kon pa sigui kana dilanti, sigur nos ta habrí pa interkambiá ku sindikato riba esei. Esei sí mi por bisa públikamente ku ku nos ta dispuesto pa sinta ku sindikato i wak den ki forma nan por haña nan mes huntu ku nos pa sigui kana pa sigurá na promé lugá e formashon di e muchanan, pero tambe algun aspekto sigur ku nan lo tin ku trese dilanti na na nòmber di nan miembronan kon nos por atendé n'un manera amikal. Minister Presidente, un pregunta. SSK ku CGTC ta bai reuní ku Minister President mañan. Mi ta kere tantu Minister Presidente a bisa ku e entidat as rechtspersoon tin ku sera pero e luga fisicamente no. E sindikatonan tambe ta duna di konosé ku nan ta di akuerdo ku na dado momento mester sera e rechtspersoon FEFEK pero pa tuma un aña pa regla esaki na drechi. Dus mi ta kere e diferensha, diferenshanan di mas grandi ta e tempu ku en bes di kuminsá aña eskolar nobo kuminsá aki un aña. Ta habrí pa pares papia riba esei òf esei ta si fiho? Bon, ora nos papia di aki un aña mi ta komprendibel pasobra bo tin ku marele na aña eskolar. Mi ta kere nos mester por haña otro na kon nos lo sigui atendé ku e transishon. Di nos parti I nos ta mir'é komo faktibel, pero di nos parti nos mirando e kantidat tambe, si nos papia di bedrijfsopleiding ta un kantidat di mas o menos kuarenta òf 44 alumno, ke men pa nos ta faktibel pa nan por haña nan lugá na komienso di e aña eskolar binidero ku ta ougùstus 2018. I tambe naturalmente e otronan ku tin ku bai SBO, stashesnan ku tin ku sigui kana, ke men di esei Ta algo cu ta uitgewerkt, pero pa locual ta e e fundacion mes, manera nos a indica, e subsidio lo sigui cana despues di esey pasobra tin par di cos cu mester wordo afgewikkeld financieramente na un manera responsabel y mi ta kere parti laboral tambe tin un forma cu nos tin pensa con pa cane pa sigur garantisa eynan en todo caso un trato husto y mi ta kere eynan nos mester por haña otro kon ta kana e transishon i di parti di gobièrnu nos por bisa nos ta nos ta habrí pa wak den ki forma tantu sindikatonan lo por partisipá den esei pero tambe mirando mas leu e parti di e e henter e workforce development kon nan tambe por sigui hunga un ròl den e e totalidat ei por bisa mas amplio kaminda bo ta garantisá Via tur e posibilidatnan ku nos tin aktual i i den futuro, pasobra bo por maginá bo por ehèmpel tambe ku for di sektor di turismo, si mi kue un ehèmpel ku ta bai bini einan un un opleiding nobo pa nos hendenan haña opleiding na nivel i konforme eksigenshanan di e sektor di di horeka, Ku inan kisas gobièrnu tambe lo por traha huntu ku un instituto nobo ku bin. Ke men di e ta keda habrí i den esei mi ta kere e parti di roa kaminda bo tin representashon di sindikato pero tambe dunadó di trabou ta un desishon ku nos a tuma i nos ta kere ku a korto plaso nos lo por bai na kristalisá esei tambe. Dus En bes di papia di di bo por bisa puntonan di bista konkreto un ai draai bek eseinan, mi ta kere den e parti di transishon na un situashon nobo ku ta mihó, nos mester por haña otro i esei nos ta abrí pa papia riba dje. Masha danki, señor Primer Minister. Danki, danki pa e atenshon.